Kaya nga rin irugi nga iba sa pamagayam dito lagip tinapalabas ni magayam nga Divina iti Lawag City. Dear Manong Nemy, kunada Manong Nemy nga ti kanumay sa nga karirigatan nga pasat tibiyag ti may sa nga tao, babae man wano lalaki. Kat no kasano iti agpili, iti agbalin nga Katakunaynay iti tungpalbiyag, agbalin nga asawa. Ado Manong Nemy di kiti agsisina gabuharod ta, saan na nga kikinawatan di kiti asawa. Iti makuna nga broken family. Ngalay taunay Manong Nemy di, kinalkalikakom ko, nga makasara ka kuma, kasmay sa nga mabay, kat makasara ka kuma, iti lalaki. No saan man nga perpekto, tawan di perpekto dito lubong, nila nga po Diyos di perpekto manong. Dati ambunak kuma nga isalakan no anda kiti peggad. Na ambunak kuma nga sakbayan, sakbay nga masaktanak. Iti panangipatig na kanyak, Manong Nemy. Tayo di nagtupulos panawan, saktan nakman, nga amuna tagpakawan, kansan nanton nga ulitin pa doon daman maaramidan nga bindot. Kasi man ngarot nga rugiak ti amin. Jack may lingad kini Lola ti kinaliday ko at imteng dito'y balay manipod iti pangopisina ag abangko. Kahit amok nga dinak sardengan, aging ka nga di na maamuan noan yamanen ti paglidlidayak. Ngamitay damo Manong Nemy imbagak nga awan ten yaman na. Kahit si Mreka iti silid ko nga nagsukat, sakot ni nanon ni Lola iti kusida nga mangisagsagan na iti pangnabiimi. Madama nga ukis iti bagas ti kamutig, ilaok na kano ti sabong ti alokon, nga laokan na iti nakayasan nga bunga ti marunggay, nga malaukan iti tsetsaron, tama nakimasen. Kadorag la napatilmon Manong Nemy tamo gusto nga sidaan ti sagsagana na. Ket tinulungak nga nangisagana siyak tinagkaya si tibungan ti marunggay tam naamaritan na maten Manong Nemy di sabong ti alukon. Nasaganan ti kaserula nga pangikabilan na iti palaputan na nga ginalip na nga bagas ti kamutig. Idi tagsaludsud kanya. Ay, malagip ko man. Hay, Divina, Lola, malagip mo kadilat na tinapalabas ko na. Haglaglagip ka tinapalabas ang kanayon. Magusto ka dangdangan ka data nga programa. Lagip tinapalabas di taksyonaryo. Nangro na ta nagsublimanen ni Manong Nemy. Lola, ape Manong Nemy ko na yung kata ubing matpay ni Sir Nemy. Ay, huray no inaunaak. Manong Nemy, tinakairuamak. Iso nga naliday ka, aglaglagip ka man yung tinapalabas, kasta ka de. Wano da ka di yun nagkinaawatan kini Henry. Jack sinungbatan ni Lola Manong Nemy ngamiti panunod ko ket nakunak. Ano tinapalabas ket Jack pulos maliklikan adi malagip. Sumken ket sumken latamano. Taday tati paset ti biyag ko nga Jack pulos may waksi. Nga isupay ti rason ken kapo kadagiti dumdumteng nga Jack maliklikan nga problema itagdama Manong Nemy. Nagdimag manin ni Lola ket kinunana. Ay na, Divina po. Di mo ko mga paglidlidayan unay, tinapalabas. Saan nga balit ta itilikudan na itang napalabas? Ket na nagbalagi kamet. Saan na ka nga ba'y binaybayan na po Diyos? Ket nakapagturpos ka. Ket naadang ka tinapintas nga trabaho. Tilawan kang kahitaan katagbalin ng asawa.
nga kataktakunaynay mo iti daytoy nga biyag. Ilaglagay pa mapaw. Wal, manayunan kat manayunan titawin ka. Kumapsuta. Iso nga lumabalin ka na daan, mga sawa kang ka. Alda ko man po. Nag-atadidog dahi nga dialogue ni Lula Manong Nemy. Digit kinalaing na nga sumao. Kaya isupay la Manong Nemy di pa nagtimag kukit kinunak. Lula, kayat ko lang nga tiyag bakit abalasang ngem mapadasak itinapadpadasan idi ni mamangko. Lola, ituloy mo. Insin ako ni Henry. Anya! Gabot ang takwatan na. Wano na takwatak ko na kuma. Nasaan nga napudno kanya. Jesus Maria ya. Kinitanak ni Lola Manong Nemy amas daw. Siguro kat pampanunutan na Manong Nemy. Pampanunutan na ang makatawen ang nagarim ni Henry kanya. Sako inaklo ni Suna. Kadawang pa titalo nga bulan sibod ng karelasyon kami. Ket insina kun. Nakaskas daw para kini Lola ita nga inaramid ko manong. Kaya na oray pa hindi kiti gagayyem kan makamamukan niyak. Ngam anya nga rod. Ngam anya nga rod ti maaramid ko. No da ito man ti prinsipyo iti lubong ni Ayan. Ni Henry Manong Nemy di may kadua nga nagbaling nga boyfriend ko sipod. Rinugyakon tinaki-boyfriend. Ni Danny ti mo na kaopisinaak makatawan met nga nagharim kanyak. Ngem duha bulan ti relasyon mi. Idi ta isinak isuna. Manong Nemy siyak ti babae nga no iti maminsan laeng agbasol tinubyok. Diyakon ikan pa iti makunkun nga another chance. Nga dahito iti pagkaskas daawan ni Lola kanyak kan digiti amamuk nga gagayyem ko. Sobra ka no nga mangikadeng. Basit ka numit la abidot tinaramidan idi ni Dani. Ngayon kanyak Manong Nemy kat basit kan dakkel kat iso lang iso. Tati basit kat iso ti dumakkel. Apay nga orayak pa lang dumakkel ti basit. Makatawen nga inadal ko ken inamok ti lifestyle ni Dani. Okay kanyak Manong. Awa na pulos ti madi nga bisyo na. Okay ti family background na. Ngayon ti na minsan nga nadan ko isuna iti opisina mi nga ilimlimad na ti makitetex. Nga ididamagig no sino ti katetex na imbaga na nga kasinsin na. Ti makadakas Manong Nemy ket din namat kayat nga ipabasa kanyak no anya digiti intex ti kasinsin na ken digiti intex back na. Kayat na nga sawen Manong Nemy nga da ilimlimad na. Asaan nga mapagtalkan suna. Isung insinak nga dagos. Manong Nemy di na lang kayat nga ipakita ipabasa kanyak ti panagtintin next dati kasinsin na kano. Insina kon. Nagkid daw iti another chance at dinanto kanon ulitin ti bidot na. Ngam diyakon inikan di sa barya kong daway. Si maruno ni Henry mangup obisina met ngam di sa bali nga pangobisinahan. Makatawan nga inarim nak, makatawan met nga inadal ko, ken inimbestigar ko ti kinataon na. Ket gabot na mamatiak, ken mariknak nga ipatpatig ko, inaklon ko. Ngem adda gayyem ko nga nakakita ken kuha na nga adda kinakuyog na ken kinasangon na nga nagmerienda iti maysa nga food chain iti mall. Ili damagek ken kuha na di na aminen. Aging nga siya ka mismo tinakasaksi kadakwada. Inasit gak ida
Ken imbaga ni Henry nga awan ti sabali nga relasyon da malaksit iti gagangay lang nga panaggayyem. Manong Nemy, ore mat ti sino? Pudno man nakas gagangay lang nga gayyem ti relasyon da. Nga mapang hindi na inamin idamo nga da nakakita kadakwada. Sang kadi nga rumbeng lahing tinaramid ko manong. Na minsan nga nagilimad kanyak nakadildelegado ti taong saan nga napudno. No gayem na laing sa dino pagtungpalan na amangan no agbalinto nga nobya na. Di kahit nga sawen nga agbalinton nga duwa kami itibiyag na nga pagpilyan nanto no sino ti kasar na. Isu nga insinak manong. Banag nga babalawan nakmanan ni Lula. Delikado ak kano. Sapsapulag kano ti perpekto. Awan kano Manong Nemy ti mapasapulag nga perpekto. Ngam sanak tong sumarteng. Aging ka nga jak maduktalan kan mauray ti pudpud no nga lalaki anay kari para kanya. Manong Nemy, dakil unay ti pang babalaw kaniyak ni Lula. Gabot na din na kayat Manong Nemy, itisang ko panangted iti makun ko ng another chance dagiti agbalin nga boyfriend ko. Ang mawan ti maramidan na Manong Nemy ti daytoy ti bukod ko nga desisyon. Adapan bandagak nga rason ken kapo. No apiakas to ito galik manong. Siguro no maamuam ken maamuan di kiti dumtungeg ken agbuybuya ket maawatan dak siguro. Ada ko ni tiuneg ti seled ko kalbasang nakapang rabii kami ken ni Lola ken nakalabarak manong. Maturog ak kuman iti dayta nga oras ngem naatap ti lideb kanya. Nagsisimparat Manong Nemy di sumsumrek iti panunot ko. Pampanunutek ti agdama ken ti masakbayan. Kadadamit lata, asaan met lata maliklikan nga di bumalabalaet, dagiti nabayagan nga napasamak iti napalabas. Kadamdamagik iti bagik no intun kaano nga sardangan nak nga aryaan ti napalabas. Kasla iti kalman laeng dagiti apasamak manong. No sumangpet ni Papa ang nakainom na bartek asalangaden ng tumet salangaden tumet ni Mama damagan ng tuno ape nga nabartek manen ape nga naladaw nga dimteng sana ibaga nga dababay ni Papa ubingak pa ilang idi Manong Nemy ng malaglagip ko jak pulos malipatan sumagsaglat ta Manong Nemy ti panunot ko di pasamak ubingak pa ilang manong. At ikinaganos ti panunot ko ket nay matangak no kasano. No kasano ti kinaranggas Manong Nemy ni Papa ken ni Mama. Danog-danugan na tungpatungpaen na Manong Nemy. Danog-danugan na tungpatungpaen na. May matangak mismo nga jak may bilang no namin anon nga napasamak ti panang tungpatungpa ni Papa ken ni Mama. Danugan na mismo, hugtar na mismo. Agikisak to, agikistumat ni Mama, agpapaarayat kami to nga ginangim awan ti umarayat kada kami. Nga dapayan dagiti gundaway nga pati siya kadangran nak ni Papa. Iwadag nak, iwalin nak, nga orek to lang may parparosisi nga may padag iti suli. Nagaro dagiti pasamak Manong Nemy nga naimula iti naganos a panunot ko. Masyanak ka ni Mama ket kagurak met ti Ama. Kaya dito sa anin nga sumangsangpet ni Papa tanakiden na ni sabaling nga babae. Maragsak anak tadjakon masaksyan pa nga dangran ni Papa ni Mama. Awanin ni Papa jakon makita nga dangran na ni Mama. Siyempre ngayon ti makadagas Manong Nemy ad-adamat ti panagsagaba ni Mama. Takaladingit na unay ti kaawanin ni Papa
nga nasikit ka noonay kang kuwana iti panangisukat ni papa kada kami iti sa bali. Iti makadakas Manong Nemy ket pati ni mama ket nagbaling nga naranggas kanya. Nagbaling nga naulpit kanya. Tabi na iba'y anak iti likodan ti kinaubing ko. Tadi awanin ni papa nagyan kami iti sidong ni lula ti ina ni mama. Ket dito ngayon batinak Manong. Umadayo kanu ni mama tapno alalisto nga makalipat. Ore ta dinak kanu matbaybayan ni lula. Ore ta napigsapay lang ni lula. Nga agsublinto kanu. Nga umay nakto kumamitlaeng umay nakto kanu mitlang alaan. Ngano dinak man umay alaen ipawitan na kanu kanagiti kasapulang. Kani dita panahon na ko ni mama Manong Nemy. Kasta ngunit isang sakit ko. Kasta ngunit isang sakit ko nagpagpakahasik ang kuwana. Saan nagamanawan, mama? Saan nagibati kininula? Mama. Agsubli akto ko nakmet. Di ka di makawawat? Agsubli akto. Ngiminton ka ano? Kasanunusan kantong agsubli. Ipawitan ka ka na ginagsasabulam. Suportarang gumat lang. Imsa din nung amin di baba na, mama. Manong Nemy naramid ko. Tinangarakop ka nagirisa ka na. Ngam tinaramid na Manong Nemy kit ingkusay na. Ay, naiko, mama. Gintolom. Mama, ikawid yun man nato yung ubing. Ikawid yun ni Divina. Mama. Ngam saan ba't nga nagkuti ni Lola, Manong Nemy? Iso nga nakadayon. Nakadayon ni mama. Kinamkamat ko idi Manong. Mama! Saan nagamanawan, mama? Urahin na! Mama! Uwan Manong Nemy pinanawan nak ni mama kastawan iti sangit ko nagpagpakasya kang kuha ng dinak ko mapanawan nga itugot na kuma nga ore no sa dinuman ti ayan na gadadakmet ano kasano tirigat gadwa kam kumangaglakam nga takasladyak maibturan nga mapukaw ko tinak. Manong Nemy inharakop ko nagidisaka ng ingkugtarnak kinamat ko ng saan kun nga nakamakam. Uwan Manong Nemy data ti paset ti kang runaan ti napalabas data kapaset ti kang runaan nga saan ko nga malipatan Manong. Jak pulos malipatan data nga paset ti napalabas. Di kaslakan kanayon nga agsubli-subli ti lagip ko. Kat dumalagip ko agsangsangit. Imbag lakid din tanay imbag unay kada kami kani Lola ni Apo Diyos. Saan na kami nga binaybayan, tilugudan, ti adong arigat, kan panagsagabami. Nagbalinak nga nasingpet, kan natudyong ubing, bayat iti managdakkel ko. Managbuteng ak iti Diyos, sa aming nga maliwayan, kani Lula, ti di sumuknal, iti tunggal umunang aldaw, ti lawas, Manong Nemy. Nasapa ak nga nakasurusuro ka iti trabaho ti uneg ti balay. Tinultulungak ni Lula. Agmula, agtarakin iti dingwen, umangkat kadagiti at tagilako na nga mapami isusur, itinaduma-duma nga barangay, itinaduma-duma nga ili. Ano kasta nga bakasyon Manong Nemy kat sumurot akang kuana, kadag tinulong kami. Adong digidagundaway Manong Nemy nga agpawit ni mama iti kwarta kat isu ti inayon mi ti ornong mi. Tasang kaibaga ni Lola kaniyak, nga agurnong kami iti para ti masakbayan. Nangruna iti para intunadakon iti high school ken kolehiyo. Nagraduara ka rod Manong Nemy iti high school. Uhen Manong. Imuna nga nagraduara iti elementarya marigatan ni mama nga mangsarongkar kanyak. Inkarigatan ni mama tinang sarongkar kanyak kunak. Ken ora idi agraduar ko ti high school imay maninisuna akadwa na ti duwa akakabsat ko iti ina. Noan niya tinaramid ni papa Manong Nemy nga nakidanan ti sabali nga babae kas tamat tinaramid ni mama. Ket adan duwa kakabsat ko Manong Nemy iti ina.
Nabayag mit idin nga da sa bali nga pamilya ni mama akas iti nabayagan nga kada ti sa bali pamilya ni papa. May sak Manong Nemy nga produkto ti makon nga broken family. Imbag kini mama ti dinak tinalikudan. Ngem ni papa tinalikudan na kon nga namin pinsan. Idi adaw kon ti kolehyo nakadado dagiti disturbo iti biyag ko. Dinisturbo at panagadal ko. Nakadado dagiti lalaking agarem kanyak. Gapo iti ikutak nga kinapindas. Ngemjak intulok nga madadahil ti pasnek ko nga nagbasa. Gapo ta talaga nga kayat ko ti makapagturpus. Ti madaan ti napintas at trabaho. Ken kang runan idi nga pinanunot ko ket no makirelasyon aktuman ti lalaki. Ti kayat ko ket agbalin nga perfect boyfriend. Nga dagbalin tumet nga perfect husband. So nga liniklikak digiti lalaki ket impasnek ko ti nagbasa. Aging ka nagraduarak ket nairwar ko ti board ko may sa akon nga CPA. Ket mismo at ti trabaho ti masdag kanya mano. Kanidi addan trabaho siya kun ti agpawpawit kani mama iti tulong ko kani di kakabsat ko. Napintas Manong Nemy. Napapintas ken napalagdami kani lola ti balay mi. Ken tiyakon palubusan pa'y ngagtrabaho ni lola. E may naparapin na madlata tagmulmula ken nagtaraken ngem saanen nga pamampanaw dito'y balay Manong. Nga edi tamay saakon nga mga opisina kay nadabukod ko nga kotse pagluganak ang mapa nagtrabaho ka nagawid dito balay. Awang matan ti maore kung umay mang pasyara ang mga aram kanyak dito balay, Manong Nemy. Aging gadim teng ni Danny kani Henry iti biyag ko. Ngem kasjayam na tinapasamak. Inayat ko ida, inaklon ko ida, ngem gapota. Makaaramid dati may isang bidot Diyako inikan pa'y di sa bali pa'y aguntaway. Saan nga uso kanyak ti another chance Manong. Simmaruno nga dimteng iti biyag ko ni Ruben Manong Nemy. Nagamam mo kami iti may isang formal party nga nitandaran mi kadagiti kopisinaat. Ket iti may katlo nga gundaway ang makariknak iti ayat Manong. Wen, agayatak manen Manong Nemy. Kanin daw dawat ko nga sapay ko mataiso kumanda ito ti makuna nga right man iti biyag ko. Awan kuma ti pilawag kang kuana. Agbaling kuma nga perfect. Nadlaw ni Lola kanag iti sumarastro nga aldaw nga inspirado ak asumrek nga gapo ken naggapo ti pisina. Amo na latan nga damanin lalaki nga nakainlabak. Ngem, ti saludsud na. Ket agayat nga tamit kanyak. Ti nakainlabak nga lalaki. Imisimak ket kinunak. Rinugyanan ti nagpropose kanig iti tawag kan text ko Lola. Wen, no tumawag nagpropose kanig iti text na magmaganan sa ti kanyak ti I love you. Awa matinlimad ko ken kuana. Kahit mo sa imbagam kang kuha lang may saka nga produkto ti broken family. Ulo lang. Ano kasta nga adan lalaki nga madlaw ko nga kursunada kanya kahit gandatan ng nag-propose dagos kumat nga salay sa kang kuha na tinapalabas ko. Ngay bagag kang kuha na nga gapoy dita nga napalabas kahit isot gapon no ken rason nga tapno agsapulak ti perfect boyfriend nga agbalin to ang perfect husband. Tadyak kayat ang mapadasak ti kas napalabas nga napadpadasan ni mama. Ay, kakarayon kong ibagbaga. Divina po nga daya perfecto nga nga tao dito lubong. Nila yung apo Diyos ti perfecto. Nga magbaling ka ang perfecto, no agbaling ka na siya at akas kiniapo Diyos. Ngam ko nakmat Manong Nemy. Nga nawakakita klangin ti bay sabid tot. Amok nga doon ngamin di kiti agkari ngam sandang matungpal ti karida. Tiyak kayat nga maulit-ulit dahi ta nga bidtot.
Diyak kaya tagsagaba. Inayon ko pa yung imbaga ni Lula Manong Nemy nga imbagamit amin ni Ruben ti maipanggap kang kuhana. No asin no isuna. No kasano ti kinasingpet ken kinagagat na. Ken no kasano ti pinagbalin na nga napudno kanya. Aging ga Manong Nemy nga iti maysa nga sardam ket dimteng ni Ruben. Ni Lula ti nangilukat iti ridaw. Ket nasiputak ti panagmano ni Ruben kang kuhana. Kaya sang weko ni Suna inyawat na titalo nga red roses kan imported nga chocolate. Manong Nemy nalagsak kami nga sarsarita kini Ruben. Diyak na pupuutan ti panaglabas dagiti darikmat. Adun dagiti nakakatkatawa ang istoryana. Nakasiseryoso ng mga baga. Nakakatkatawa mat iti ud-udi na. Manong Nemy. Aging nga saan ko nga napupuutan. Uwan Manong. Aging nga saan ko nga napupuutan. Nga dito'y nga mismo balay mi ti formal nga nang bagaan na kanya kiti. I love you, Divina. At no pa Jack inistorya kang kuha na ti mapapan kadadani kini Henry. Amo na ta nagsalsalutsud siguro. Karing-karing na Manong Nemy. Ano pa'y awan ti makuna nga perfect a tao. Ngam aramid na ti amin tapno agbalin ka no nga perfect kaniyak. I love you so much. Ket saan kong itong araramidin, ti kas tinaramid ken ka, dagiti dua ang nagbaling nga boyfriend mo. Ikarik ken ka, Divina. Manong Nemy agkarkari kaniyak ni Ruben. Nga dinanto aramiden Manong Nemy ti kas tinaramid da Henry kenidani. Garing na Manong Nemy nga naman pa'y awan ti mako nga perfect a tao nga aramiden na ti amin tapno agbaling ka nga perfect kaniyak. Kahit anugutan na. Nga damat dagiti pagkapsutan na, dagiti bidot na, dagiti saan nga kaya tipada na nga tao nga ugali na wano aramid na. No daman dagiti mading aramid na mabaling nga gagangailaeng nga magbalinto ka no nga perfect ti puso na nga agayat kanyak. Tadinto pulos agayat, iti sabali malaksid kanyak. Manong Nemy no kasano tinaramid ko idi kadadani kene Henry analimad nga panang imbestigar ko ti budno kinatao da ti family background da ket isumet tinaramid ko kini Ruben ket naanos met nga naguray iti nasurok kamay sa nga tawen sakbay nga naklon ko isuna. Anayra na idi nga nag-birthday ti amana. Kadi sumet ti muna a panangawis na kanyak iti balayda. Inyam amunak nga dagos kadakwada nga siyak ni Divina, tagbalid to nga Mrs. Ruben, tagbalid to nga manugang da. Yung karigatak met Manong Nemy. Wen. Yung karigatak met, tinagbalin nga perpekto iti imatang dagiti partido ni Ruben. Nga hindi pagdamagan nak tinana, kinawan tinlimad ko keng kuana. Nga siya ket produkto iti makun ko nga broken family. Nga rito tagapunan no apay at ilalaki nga pilyak katay napudno. Nga dinto managbaybay dinto mangbaybay ken mangpasakit kanyak. Ti perfect talaga. Iti namin pinsan nga kasopadi dadi papa. Isu ti sapsapulek, isu ti pilyak. Namindua kami nga nag-date kini Ruben, uno mamindua kami nga nag-date ni Ruben iti uneg ti Makalawas. Imagine, mangal daw, uno ag-dinner kami, uno saan ket umay dito balay, ken mapanak met iti balay da. Kailangan na pulos ti matakwatak ama ikontra ti relasyon mi nga inaramid na. Nga madamay sa nga Jack kayat nga ugali na Manong. Amom no on the date me. When? No on the date me. Jack
pay napuutan nga isu ti mangururay kanya. No di kat siya glatat agururay kan kuana. Pasaray malandaw iti 15 to 20 minutes iti nagtulagan mi nga oras. Nga ididilawag isu na nagkarimet nga sapsapan anton. Ngem maladaw tumanen. Maladaw to pay lang iti 10 to 15 minutes. Manong Nemy. At dapat iti kinimadlaw ko kayong kuha na Manong Nemy, ano labsak tagsao kat sobra iti kinatanang dagiti garaw na. No saan nga siya ti mangigam iti ima na no magna kami kat di nakibinin. Very gentleman. Uno, iso ka di tekunada nga mahinhin a lalaki. Kat naibagak daytoy nga ugali ni Ruben, naibagak kini Lola. Amangan met no. Loan isus sa poy at ilamasang sarak mapaw. Lola? Hindi ka ito sawin. Mahinhin. Di na pa kahit gagawan ta imam. Di na kahit kakibingnan no kasta nga agkuyog kaya. Very gentleman. Uwan Lola. Ganabangan met no bakla. Ha? Diyos ko. Bakla ni Ruben? Manong Nemy nakla atak ko, oh my God. Nagprotestak nga dagos itiday tangay baga ni Lola Manong Nemy. Diyak anungutan. Diyak patyan. Kan diyak kayat Manong Nemy ti makirelasyon ti maisa nga bakla. Diyak kayat. So, Lola po nung ata. Kastad istal di kiti babakla. Mahinhinda. Ay na po ay tila masasara ka mapaw. Kamangano talaga abakla na itaga Ruben. Iti na minsan nga napanak iti balay da Manong Nemy ni ibagak iti inana ti may panggap iti madlaw. Madlaw ko kini Ruben. Imisam di bakit Manong? Ket di mawat iti dispensar para ti anak na ket kinunana. Saan nga bakla ti anak ko iha? Awan pulos ti madlaw ko ken pakakitaan tapno may baga analiman da bakla di Ruben. Manong gutek nga uray dubing pa isuna ket isu ti problema nga inana. Ti kinaginad na nga grubuat. Nga iso ti pakaog ang takkeng ko na. Idi ubing pa eh. Ken pakaladladawan na ti eskwela da. Nagbayag nga grubuat. Nakarkaro pa yung babae ti panagrubot na. Manipod pa nagdigos na. Ay kinga ti panagsukat na. Ano labsak ti agsao akat kasla saan nga sigurado iti panagarwat na. Kaya't na kat perfect ti panagrubot na. Manong Nemy inayon pa iti bakit nga di ka no agtrabaho tapno saan ka no nga maladaw kat nakakasapsapan nga griing kat nakasapsapan to nga grubot. Manong Nemy imbagag kini Ruben nga jak kayat daytang ugali na kat nagkarimet Manong ngay karigatan na ngay katenday ta nga ugali na, ti kinaginad na, huwan, inkarina nga baliwan. Kadadaan na gidigundawin nga pasara iso, tinasapa, nga adadulang tamat na gidigundawin nga maladaw, no kasta, Manong Nemy, nga agdate kami. Kaya siyempre Manong, nga puti patpateg ko, kaya patpategnak mo tapatsyet. Ala kita, inaklon ko na ata nalabas batan ng makatawan Manong Nemy nga gar-arim kanya. Idinetang parang klug ko kayang kuha na kastaon ay tinagsak na nga nangarakop kanya. Sana inamalan nga nagkandig ibibig ko Manong Nemy. Agyamanak. Siya akong tigararagsakan nga lalaki dito lubong Divina. Kat namnamaim. Nga siksikan tulayang di patpatek ko. Sikakat sikan tulaing. Oh, Manong Nemy, idi kat saan nga napaot iti panangagit ni Henry, ni Danny kanya.
Ngem ni Ruben Manong Nemy. Kasla siya iti mangi kaligagong nga napaot ko ma. Mabainak met siyempre. Agbalinak met nga na Emma Manong Nemy. Aging ka Manong Nemy nga nagpropose ni Ruben iti kasarmi. Ngam jak makapagdesisyon ni di Manong Nemy takasladda panagduwa-duwak. No pwede ito lang ti jak kahit kang kuha na Manong Nemy. Ti kinaginad na. Juan. Dinapulos iparit no pagibiyangak ti cellphone na. Awang pulos Manong Nemy di padlaw ko nga adda sa bali nga babae ti biyag na. Iso ka din na ito'y tisap sa pulek. Ngema kasanon no susapo. Nadala ta pa nagduwa-duwak Manong Nemy. May bagag na ito nga banag kanilula. Ay, laya. No day jala nga ugali na nga naghinad. Saan nga narigat nga awatin na ita. Bagbagaam to. Inton siya gasawa kayo na dagdagam. Siya katibang mandar kayong kuwana. Ay king ka Manong Nemy. Ngay sudaytuin ko na. Inikat ko tiba nagbuteng ko. Aking kamanong, edi propose naman nanti, will you marry me? Yeah. Yes. Nakasagana ako, Ruben. Nakasagana ako. Anad naman ang tiragsak na Manong Nemy. Naisagana nga na imbag ti kasara, Manong Nemy, aging gadimtengan day takal dawan ti kalay sa amin. Iti daytoy nga petsa Manong Nemy. Marso 28. Pinili mi tada 8 na Manong Nemy. Kaya dudong tengen tirabi, first night, first fight me kini Ruben, nadlaw ko. Nakain-inayad Manong Nemy ti panangikat na iti arwatek. Oh, Ruben, iyala alistom. Iyala alistom na Manong Nemy. Kahit gabot ha, baka no mabayag tong ikatin na ti arwaten na ko na iso nga siya ako tinangikat. Manong Nemy aking kangagpadpada kami nga kaslagay pas nga maladaga kin Ruben. Dinigos na karaginag kakabara nga agik iti na duma-duma paset ti bagik Manong. Kahit gabot talaga nga very gentleman iti apros ken agik na dinagdag ko kahit kinunak Ruben. Iyal alistom, Gerard. Iyal alistom. Ruben, iyal alistom. Tungpalan naman man. Ngam iyal alisto naman Manong Nemy aging ka ngagpadpada kamin nga naitayok Manong Nemy paikon ti kinabirhen ko ken kuwana. Manong Nemy, sana ko nga nagbidot nga lang pili kini Ruben. Manong Nemy siya tira magbalbaliw iti kinaginad ng agkutkuti. Talaga nga siya nagbalin nga mangmandar kang kuwana. Inikat nan ti kinaginad na, inikat nan Manong Nemy ti kinamaninhinhin na. Nagbalin na perpekto para kaniyak Manong Nemy, tanadaan kami ti talong anak. Idi te pas ngay ko Manong Nemy ti may katlo nga anak mi nga apo ko ti tuod ni Lola. Isumaten ti panagpakada ni Lola. Anaginanan Manong Nemy. Naragsak ni Lola ang pimusay gabota namnamain na nga naragsak iti binangon ko ang pamilya. Manong Nemy ti agdama. Nakaturpusen nagpapada di talungan nakmi kini Ruben. Ni Mama Manong Nemy si bibiyag pelayang ni Papa. Natay ti aksidente. Ni Mama, ti umas magsarsarong kada kami no ka nga tultulungan mi kini Ruben. Agsipod ta, narikat ti kasasada. Tultulungan mi Manong Nemy di kiti kakabsat ko tina. Uwen Manong Nemy addan na trabaho di kiti talungan nakmi numampay awampay ti asawa da. Ngayon makunak Manong Nemy nga naimbaligyan ti binangon mi a pamilya kini Ruben. Ti may katlo nga lalaki iti biyak ko. Nawampay, idi kat jak kayat ti mangted ti another chance. Siguro Manong, no danto man bidtot ti asawa kas pagarigan ta dumteng tulay ta. Sa lakit ga nakaro nga bidtot.
Api ka din nga Jack Ekal ti other chance. Dito nga ron Manong Nemy ti pakubuklan ti pagkasalita kalagyaman naklaunay ti anos mo nga nangipasa. At sabi ko matadamat na ibatik nga andal liliwakin pagsarmingan ti biyag kadagi di padak nga dimngeg ka nagbuya. Toy nga ron agyaman nga pagaya mo Divina iti Lawag City. Thank you Divina ting ka pa nagsurat Kan thank you mat kadagit nagdangag ka nagbuya kadatuin di pagayam nyo ni Manong nyo Nemy Ruiz mga badbadi akong tinembag nga oras kada kay aming nga sa kapada babay na po.